Ia tātou sisi whatasi le fu o le malo o Keriso. I le suafa le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Ia whatasi le ali ima o to. Ia whatasi o ia malawa malo. E mua lava, ona o whawhiloa i mawhatalo whātu. I soo se tangata katoliko, i soo se tūto te au mawai. Whawhetai ona ua mawhai ai tō te mori mawina le nei taulanga pa ia o le misa sā. O le au lo ta mawhai e mātou, ona whāso atu le nei taulanga pa ia o le misa sā. I sui mai mua ma sui whāwhonga fui. Ina ia mawhai ona o tō maua mai le nei whāsara launga. Ma tātou mori taulanga whātasi ai. Awa fo le nei aso sa pa ia o le alii. O le aso mua o le vai aso sa sili. O le aso sa palema. Usoi matua whawhine ia Keriso. O vai aso e lima o le whaanga fulu. Nā tātou lofo sau niuni ai. A inga winga alofa ma amionga tongi sala. Mo le whaama malunga o le misiteri o le paseka o lo tātou alii. O le aso nei wa tātou mao popo whatasi ai. Mo le amatanga le nei whaama malunga tāua. Whatasi ma le ekanesia atua i le lalolangi. Na ulufale atu Yesu ma le manu malo i tutono luna lava ai. E wha atoa ai lana ngaluenga. Wha atatau mulona winga o lo tātou Mesia. E pua ngā, e oti, ma e to e tuae. Ia tātou manatua ma le loto tō anga, o le nei ulufalenga, o le amatanga lea, o lona ngaluenga whaola. Ma ia tātou muli atu ia te ia, ma se whātua tua ola. Ia avea lo tātou awai whātasi, ma ia ilona malomaloa i lunga le koluse, ma ala tātou te mautu whaangai, ilona tu e tu ma le ola fo. I le amatanga o le nei misasa, mua ia tātou puno no i luma o le atua. Whātangisia lona alofa malana whaamangalonga mo i tātou. Ina ia au ngā i tātou, e momoli atu le nei saudinga i ate ia. Na awina mai oe e whaamalolo i e wa loto salamo, lea li e alofa mai. Lea li e alofa mai. Na ia whio mai e wala au tangata anga sala. Kerisoe alofa mai. Kerisoe alofa mai. Wa e whautua mo mātou i le au tamatau le tama. Lea li e alofa mai. Lea li e alofa mai. Ia alofa mai e te tātou lea tua e ona le mana uma. Ia whaamanga o tātou mai e tātou anga sala. Ma tai tātou i le ola e whaavavau. Amen. Ia tātou tatalo. Lea tua mamanai ma le soifua e whaavavau. Ua e tuina mai tangata Yesu Keriso lo mātou whaola. O se whaaonga o le loto maulalo. Nā whaatau nuuina e ia lo fina ngalo ai lona avea matangata. Ma whai mai ai mo i mātou lona ola i lunga o le koluse. Feso asoni mai na ia avea mātou o ni moli mau ia te oe. Ai lo mātou muli atu i lana wha o aunga o le talitinga. Ma ia mātou aunga ai i le mautu whaanga i lona to e tu. O la mātou olinga le nei ala atu lo mātou le Yesu Keriso lo walo. Ua soifua ia mapule whaatasi moe male nganga pa ia. O le atua e tu atasi. Mo le whaavavau lava. Amen. Mua whawhananga whionga pa ia le atua. Tātou te maua mai lea le tusia Isaia. Isaia lona mata upo e 5. A mata le whaitau me whai upo e wha se io o le fitu. O le matua, o te lei ufi o mata i le ma le whianu. O whoa i mai a te au e lea li i le atua. Le laulau whaiva o e ua awa oina. Ina ia o i loa o na wha ma whanwhana se upu i le wati ngā ina.
na te whangua au I lea tae au ma lea tae au. Na te whangua o talinga ina ia o whalongolongo e pei o e ua aoa o ina. O tō ina le pui pui o talinga e lea rii lea tua. A o te lei whina u vale. O te le fo'i atu lava. Na autu ina atu lo utua I e sasa mai. Ma wala whau I e futi le awa. O te le iufi o mata I le ma le whianu. Au lea li lea tua e fisosoani mai o ia ia te au. O le mea lea o te le maa ai. O le mea lea ua o whaia o mata ia pei o le papa ala. Ua ui lo fo'i e le wha maa ina au. Te upua lea li. Lea tua e whawhitai. Salama whitali ai. O le tali. Lo atu ai. Sia ele me wa e tu la fwa I mai ai a te au. Lo atu ai. Sia ele me wa e tu la fwa I mai ai a te au. Na ia whala monango I le rii. Ia na whaala ia te ia. Ia lawe ai o ia te ia. Awawa na fia ia te ia. A o oi. Na e au mai au mai le manawa. O oi na sanga le muai au ina o susu lo tina. Tali? Lo atu ai. Sea ele mea wa e tu la fwai mai ai te au. O te mawhaia o na whai tawa uiwi uma. O I lātou, wa lātou wa ai mai. O mata mai ai te au. O lātou tufa o ofu mo I lātou. Ma lātou whaile vili I lo ofu tino. Tali? Lo atu ai. Sia ele mea wa e tu la whai mai ai te au. A o oile li ie. Awane e taunga mau. Lo malo sie. Ye e vave mai e saswani mai a te au. Ye e la vea I te au wa I le peru. Ia la vea ina au o tō tasi mai le lima o le uli. Tali? Lo atu ai. Sea ele mea wa e tu la whai mai ai a te au. O outou o e matita o lea lii. Ina vivi I atu ia te ia. O outou o le whanaunga uma a Iakopo. Ina vivi I atu ia te ia. O outou o le whanaunga uma a Israelu. Ia outou fefefe ia te ia. Awa e le tau whaatau waa. O ia. E le ino foi o ia I le pupuanga o le wa pupuanga tia. E le liu ese foi e ia ona fufonga ia te ia. Na tangi atu o ia te ia. Ona whaafufonga mai ai lea o ia. Tali? Lo atu ai. Sea ele mea wa e tu la whai mai ai ia te au. Lona lua whawhananga o whionga pa ia lea tua. Tātou te mau mai lea le tusi a Paulo ia Filipi. Lona tā upue lua. A matawhai tau whai upue ono se i o le sotasi. O le matua. O whamau lalo o ia e ia lava. O le mea lava lea. O matua whae na ai o ia e lea tua. O le sa winga whatasi ma lea tua. E le manatu o ia o se mea e mau lona tūlanga tutusa lava ma lea tua. A o sa atu o ia e ia lava. O whai mo nā le winga o le poronga I lona whanau mai whaapea o si tangata. A o I lo o ia I ona fōlinga e pei o si tangata. O whaamau lalo o ia e ia lava. Wana ana ua o ina maliu. O le maliu lava lea I le sā tauro. O le mea lava lea o matua whai na ai o ia e le tua. Ma fua I ina atu ia te ia. O le suafa e sili I suafa uma lava. Ina ia tō tuli o tuli vai uma lava I le suafa o Yesu. O e o I le langi, ma e o I le lalo langi. Ma e o I lalo o le lalo langi.
ma ia tau atu e laulau whaiva umalava o Yesu Keriso o le ali lava lea. Ia I uai I le vi ingo le tua le tama. Upo le ali. Le tua e whawhitai. O le tala I pua ngā male maliu o lo tātua li o Yesu Keriso mai le evangelia a Mataio. O na anoi loa o le tasi o le to'o se fulu ma le to'o lua e ngoi a yuta le se kara I le awastau langa sili o whape atu. Se ale mea to te au mai mau e o te whanateina I o ie ia te outou. O na lātou avani ai lea ia te ia o tupe e tolu mafulu. Talu ai le aso o lama o ia se tu aso e whaingofi ai o na whalataina I o ia. O le urua I aso o areto e le whawheteina o mai ai le auso o ia Yesu o whapea mai a te ia. Po whele mea te whinangalo iai mato te saunia e te taumawhai le Paseka o na whapea tuailea o ia. I nā o atu ia I le ai I le tasi tangata ma whai atu ia te ia. Ua whai mai lea o au, ua lata o uaso, ma to te whai ai le Paseka mo usoko I lo whale. O na whai lea e ona soo, e pei ona whetalai atu ai I Yesu, o saunia fo I Paseka. Wo o ia fiafi, o na ta oto ai lea o ia e tau mawha whaatasi, ma le toa se fulu ma le toa lua. O loo nato a ai, o na whetalai atu ai lea o ia. E moni o te whai atu ia te outou, e whalataina o e se tasi o outou. O na lātou mutua ti ngā ai lea, wa lātou teitasi ma whai mai a te ia. Loa li ie o au ea, o na tali atu ai lea o ia. O le fufui whatasi lona 5 malou I le tanua, o ia lea na te whalataina au. E alu lava le atali o le tangata e pei o na tusia ia te ia. A o le tangata na te whalataina le atali o le tangata. O I talofa ia te ia. E le lei I lea tangata pe ana le whanau mai o ia. O na tali mai ai lea o yuta, lea na te whalataina o ia, o whapea mai. Rapi e o au ea, o whetalai atu o ia te ia. O le nā lava. O loo latoa ai tango Yesu I le aretu, o whawhetai. O na tofi ai lea, ma avatu I le ausoo, o whape atu. I nā tango ia, I nā ai, o loo tino le nei. O tango foi o ia I le ipu, o whawhetai. O na vatu ai lea e ia te lato, o whape atu. I nā inu ia o tō uma I ai. A wā o loo toto le nei. O le toto le whiangainga ua whāmaringina mo tangata e toa tele e whāmāngalo ai angasala. O te whai atu fui a te otou. O te le tue inu lava I le nei fua o le vine. Se ia o ilo waso o te inu wahi le waina fōu whatasima otou I le mālo o lo utamaa. O umana whai o a lātou pese, o na lātou atu ai lea I le maunga o olive. O na whetarai atu ai lea o Yesu, ia te lātou. E tausu ai o tō uma o na o wau I le nei lava po. A wau atosia, o te taia le leo mamoi. O na tā ape ai lea o le lafu mamoi. Ai ama vai lo utuetu. O na o mua atu ai lea ia te outou I Galileia. O na tari mai ai leo Peteru ia te ia. E ui lava I na tausua I a tangata uma o na oe o te le tausua I lava au. O na whetalai atu ai leo Yesu ia te ia. E moni o te whai atu ia te oe. O le nei lava po, a o le I vini moa. E te whawhiti whāturu mai ai I a te ao.
ona whai mai ei leo Peteru ia te ia. E wei ina tā auti lava whātasi ma oe, o te le whawhiti lava ia te oe. O whapea foi ona whai mai le au so o lava. Ona oai leo Yesu, whātasi mai lātou, i le whanua oe mo ia ke te semane. O whapea tu foi o ia i le au so. Ia o tō no nofo i nei, se i o walo atu i la o te tatalo. O ane o ia ma Peteru, matari o sepetaio e to o lua. Ona ti ngāra o ia ma ato atu vale. Ona whetarai atu ai lea o ia ia te i lātou. Ua matua ti ngāra o loto e o i le oti. Ia o tō no nofo pea i nei, ma ia o tō mata ala whatasi mahau. O maliu whaititia tui luma, ona whapa whao ai lea o ia matatalo, o whape atu. Luu tamai, a whai e ma whai, ia e awhi ese ne ipu ia te au. Ai, a wale whaia luu loto, a o loo whina ngalo. Ona maliu ane lea o ia i ona soo ia Peteru. Pe whape nā ea ona o tō le lava, ona tātou mata ala whatasi mahau i le i tupo e tasi. Ia o tō mata ala matatalo, ina ne i o mai le wha o sosonga ia te o tō. Ua mana o iai le loto, a o le tino ua vai vai. O tō maliu ane ia, o le atu lua lea, o tatalo, o whape atu. Luu tamai, e le mawhai o nā awe ese o le ipu ia te au, sa ia o inu ai, ia whaia lo whina ngaro. Ona maliu ane ai lea o ia, o maui lātou o toi momoe, a wawa maa o lātou lau mata. Ona tū ua lea o i lātou e ia, o toi maliu ane, o te talo o le atu tōmu lea. O whetarai atu i le upulawa e tasi. Ona maliu ane ai lea o ia i ona soo, o whape atu ia te i lātou. I nā momoe pea ia ma maro lo. Whaauta, ua lata le i tupo, e whaarata i nā aile atari o le tangata i 5 o tangata angasala. I nā tutu ia tātou o. Whaauta, ua lata mai o ia, nā te whaarata i nā au. Whaauta, o lo whetalai o ia, ai sau iuta, o le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. O whatasi mai fo i mai ia le motu tangata e toa tene, me le au si taulanga sili, ma toa ino le nuu, o ia te i lātou o pelu ma ua tonu. Na tui nātu fo i e le na whaalata ina o ia, le whailonga ia te i lātou o whape atu. O leo te songi atu iai, o ia lea, ia o tōpu e ia te ia. Ona saulo lea o ia Yesu, whapea mai. Rapi e, si o alofa. Ona songi e lea o ia te ia. Ona whetarai atu ai lea o Yesu, ia te ia. Sole, se ane mea wa e sau ai. Ona lātou o mai ai lea, o tanga atua lātou lima ia Yesu, wa lātou pu e ia te ia. Whaauta foi, wa le tasi o e na ia Yesu, o tanga ai lana pelu o sei. Ona ia taina lea o le au auna a leo staulanga siri, o tipi e sielo na taringa. Ona whetarai atu leo Yesu ia te ia. I nā te sulu ia o lau pelu i lona whamoenga, a wau i lātu uma o e tāu i le pelu, e oti lātu i le pelu, e te le i loa ea, e mawhai ona o ai o i atu nei lo tama, ona au ina mai ai lea e ia te au, o angelu e sili ona tu atele, i le ke ona e safulu ma le lua. Ona whape whea lea ona taunu o tusi, e tau ona o ia mea. O le i tupo, o whetalai ai Yesu i le motu tangata. Ua o tō o mai ea ma pelu ma ua tongi e pu e mai ai a te au, pe se ai o se whao mea. Sa tātou no nofo ma o tō i le malu malu.
ua atu ai fo'i I aso faiso. Ai tō te leipu ina iau. Aua o ia mea ina ia taunu ai tusi ele au perofeta. Ona tu o ai lo o ia ele au so uma. Au so sola I lātou. O ena po ia Yesu. O lātou teita ia te ia ka iafa leo staulanga sili. Na whakotopoto ai le au tusiupu ma toe ina. Aua muli mau mai pe te ia te ia. O o ile maota o leo staulanga sili. O uru whale atu I ai. O nofo fo'i o ia whatasima au auna. Ia I loa le I unga. Au le au staulanga sili ma le tau pulenga uma. O lātou sa ini e muli mau pepelo ia Yesu. Ina ia lātou fasioti ia te ia. Ai le I maua. E ui lava ina o mai muli mau pepelo e toa tele. E muli ane o mai muli mau pepelo e toa lua. E whapea mai. Na whai mai le ni tangata o te mawhaia ona le beti le malu le tua. Ma o toi whaia I aso e tolu. Ona tua I le I lunga o le staulanga sili o whapea mai a te ia. E lea I esa o tali. Pe se ale maua nei tangata ia te oi. Aua le whetala Yesu. Ona whai mai ai lea o le staulanga sili. O whapea mai a te ia. O te whai atu ia te oi. Ye e tau tō mai a te mātou le swafo le tua soifua. Po o oi o le keriso. O le alo o le atua. Ona whetala ia toi lea o Yesu ia te ia. O lea lava. O te whai atu fo ia te outou. E muli ane tō te iloa ai lea tali o le tangata. E nofo I le I tū tau matau o le I ona le mana. E sau fo I o ia I ao o le langi. Ona seia ai lea e leo staulanga sili. Ona lava ofu o whape ane. O whai o ia I lea tua. Se ase toia ngā o muli mau ia te I tātou. Whauta. O tō whanongo nei ana upu whai I lea tua. O le asa o tō manatu. Ona la tō tari mai I lea o whapea mai. E te tau ona oti o ia. Ona la tō tau whai whea wai lea I ona whafonga. O tau whai tui fo ia te ia. O tau whai po atu fo I isi o whapea mai. Keri soe, ina I te mai ia te mātou. Po wai nā na whasia oi. Au Peteru, sa na fo ia I whafo I mauta. O nā alua toai lea o le tasi au ona tene ia te ia o whape atu. O e whaisa o mo whatasi ma Yesu I Galileia. On whawhiti leo ia I o nā tolu ma atoa o whape ane. O te nei lole me e te whai mai ina. Nau whafo ia I le whapaolonga. O na I loa mai lea o ia e le tasi au ona tene. On whai atu I e ua iai. O le nei whatangata foi sala whaatasi ma Yesu le Nasareta. Ona toi whaafiti e lea o ia ma le angani. O te nei loa le tangata. O toi titi o noane ai lea o e na tutu mai. O whapea mai a Peteru. E moni, o oe lava loo lātou, a wawai loa oe I longa ngana. Ona au ngani ele o ia matautou o whape atu. O te nei loa lava lea tangata. Ona vini loa leo le moa. Ona manatua le Peteru, o le upuna whetalai atu a Yesu ia te ia. E le vini moa se ia e whaafiti whaatolu mea te au. Ona ufa fuaile o ia, o tangi lotu. Wow, ona tau pulipuli ai lea o le awistaulanga sili uma, ma toi ino le nuu ia Yesu. Ina ia fasioti ia te ia. O lātou noa ia te ia, ona lātou teita ia te ia, ma tu atu ia ai ia Pilato le li pule. O ilo e yuta, o le na whaalataino ia, o whasalaina o ia. Ona salamo ai lea o ia, o toi ave tupe e tolunga fulu, I le au staulanga sili, ma toi ina,
o whape atu. O wanga sala, ina ua o whaalata le wa le sala, wa lātou whapea mai. Sa matua mea ele nā, whaitalia lava oe. Ona lafu ailea e ia o tupe, i le malu, walu ese. Ona alu ailea o ia, masisilo na ua. Ona tango ailea o le austau nanga sili i tupe, o whapea ane. E sa ona tuu ia mea, e le tunga o loa o le malu, a wā o le tau o le tutu. Wa lātou filifili, ona whātawa i lea o le whanua, o le whaipu o mea. O te tanu ai tangata ese, o le mea lea, o ingoa i lea whanua, o le whanua le toto, o lawai nei o na pō. O na taunu o ai lea o le upu, a le perfeto Jeremia, whapea mai. Wa lātou tango i tupe tolunga fulu, o le tau lea o le na whātau tawina. Na whātau tawina e nisi o le whanonga a Israelu. O na lātou whātawa i lea o le whanua, o le whaipu o mea, e pei o na whetalai mai ai a te au o le alii. O tu Yesu i luma o le alii pule, o na whesili mai ai leo le alii i a te ia. O oe ea o le tupu o tangata Iutaia, o na whetalai atu ai leo Yesu i a te ia. O lea lava. O moli a te ia i le austau langa sili, matoe ina, au le aisa na tali. O na whai mai leo bila to ia te ia. O e le whaanongo ea i le tele o mea walatu moli mau mai ai a te oe. A wale tali atu ia ia te ia i se upo e tasi. O na mtoa au fwai leo le li pule. O maa sani le li pule. E te tala atu i lea tau saminga, ma lea tau saminga, i le moto tangata, se tasi tangata wanono atia. O le waloto iai. O na po ia, sa iai a te ilato le tangata, wanono atia, ulongolongo a, e ngoia pana parapa. O le ana whai atu ai pi lato ia te ilato, ina wapoto ilato. Po ai to te loto iai o te tala una atu ia te oto, o parapa ea, po Yesu le o ingo ia Keriso, a wā wana i loa o le amataua o la totu ina atua o ia. O ti e o ia i le no fōwha masino, o na sawa i lea o le whiau, mai lana wā o whapea mai. Nei e mau i le tangata ni o tonu, a wana o mtuati ngā ina ngare la, e le miti ia te ia. A ua whaosa le austau langa sili, matoe ina i le motu tangata, i lato whai atu, o parapa, a ia whasiotia Yesu. Ono toi whai atu ai leo le li pule ia te ilato. O ai sola ua to te loto iai, o te tala ina atu ia te oto. Ono lato whai mai ei lea, o parapa. A o whai atu lea li. Pesea fo ise leanga wa ia whaia. A wa ati lea ona ala langa i lato, o whapea mai. Ia whasata roina ia. Wa iloipi lato, o lea o ngala na upu. A wa ati lea le vavao, o na tango ai lea o ia i le vai, o whawhano ai o na lima i luma o le motu tangata, o whapea atu. O te mama au i le toto le nei tangata, whaitaria lava o tau. O na tali mai i lea o le nuu uma. Iai lunga iai mātou, ma mātou whanau, lona toto. O na tala i nātu ai lea e ia o pārapa, ia te i nātou. A ua sasaina e ia o Yesu, matuina atu o ia i whaasata reina. O teitaina Yesu i le au a le li pule i le maota o le li. O na lātou whaapoto ina ai lea ia te ia o le au uma. O lātou to e sea na ofu, o na lātou whaofo ina ai lea o ia i le ofu mu. O lātou tata ai fo i la au tui, o whai ai le pale. O na lātou whae e ai lea i ona au, o tu ufo i le u i ona au tamatau.
Wala tō tūli ai le i one luma, ma whata wemu mai a te ia, o whapea mai. Tā alofa le tupo tangata iutaia. O whianui i lātou i a te ia, o na lātou tango ai lea i le u, matai no na au. O uma o na lātou whata wemu mai a te ia, o na lātou tatala e se leo o le ofu, ma wha ofu i a te ia i ona lava ofu. O na lātou teita i atu ai lea i a te ia, i a whasata reina. Wa lātou o atu, o na iloa ai lea e lātou o le tangata kurene, e ngoia Simona. Wa lātou whata wānau i a te ia, i a avelona sa tauro. Wa lātou o atu i le mea wa i ngoia Kolkota, o lona winga, o le mea o iai le urupo'u. O na lātou a watu lea i a te ia, le waina, ma whewhiroi ma le la au o ona, ia inu ai, o tofutofo e ia, a wale mawhai o na inu ai. Wa lātou whasa tauro i a te ia, o na tufutufai lea e lātou o na ofu, wa lātou whai e le vili. Wa lātou na nofo i le mea o leo leo i a te ia, wa lātou fo i luma e o lona au, o le tusi le mea na moli ai o ia, o Yesu le nei, o le tupu o tangata iutaia. O na lātou whasa tauro lea, whata sima ia, tangata whao mea e to olua, o le tasi le tu tamatau, ma le tasi le tu tawangavali. O whaiwhai a te ia o e na huiane, ma lia liai o lātou ulu, o whapea mai. O oe nā, o le lepeti le malu matoi whaia i aso e tōru, i nā whao na ia ia te oe. A whai o oe le alo le atua, i nā alu i fo ia i le sātauru. O whape fo u o na whātau emu o le awustaranga sili, ma le autusi upu, ma toi ina o whape ane. Na ia whao la ina isi tangata, e le mawhai e ia o na whao la ia te ia, o le tupo Israelu o ia, i nā alu i fo nei lava o ia i le sātauru, o na tātou whātua tua i lea ia te ia. Na whātua tua ia i lea lii, i nā lavea i mai nei o ia ia te ia. A whai e whina ngalo o ia ia te ia, a wā na ia whai mai o au o lea te lii o lea tua. O whapea foi o na tau e mu ia te ia o tangata whaumea, o whatsa tau roina mai ia. O afua mai i le tutono le la, o poisa o mai le nuu, o lava i le tūlai tūru. O lata i le tūlai tūru, o na langa i leo Yesu ma le leo tele o whape atu. Eli, Eli, lama sabachthani. O lona winga le nei, lo watu wai, se are mea wa e tu la fwa i mai ai au. O whaalongo ai nisi o e na tutu mai, o na lātou whape atu ai lea. O wala awa tune nei tangata ia e lea. O na momo e lea o so lātou, o tango i le umi, o fufui ai le vineka, ma tuu i lunga o le pito la au. O whainu ia te ia, a o whape ane i lātou uma. Tu ai pe ia, se i tātou i loa, pe sau e lia na te whaola ina o ia. O toi a langa Yesu, ma le leo tele, o na toi ngātu ai lea o lona amanga. Whauta foi, o sailo aina le e pui o le malu. O a matai foi lunga, o oi lalo. O lulu ina foi le ele.
o mawhai foi papa. Wawano foi tunga mau, o toi tutu mai foi tino o tangata pa ia, e to o tele na mui. Na mawhai foi lona toi tu mai, o na lato o mai eilea na tunga mau, ma lato o atu ile a ai pa ia, o i roi lato e tangata e to o tele. O le taitai foi o le to o se lau, ma e na leo leo ia Yesu fatasima ia, na lato i loa de mafuee, ma mea na whaia, o na rātou matua matita uelea o whapeani. E moni, o le alo lava le nei o le atua. Sa iai fo ifa fine e tō tele, na vava ai mamao mai. O i rātou ia na muni mai ia Yesu, mai karilaia, ma au ona mai a te ia. Sa iai a te rātou, ma rea makatala, Maria le tinau Iakopo ma Iosefa, le tina fo'i o atali o Sepetaio. O oina fiafi, ana sawaile o le tasi tangata mau oa, o le Arimataya e ingoia Iosefu. O ia fo'i o le soo o Yesu, o alu atu o ia ia Pilato, o whaanoi atu i le tino o Yesu. Ona whai atu aile o Pilato, e tua nei lona tino. O ave e Iosefo le tino, o na awi atu lea i le i lino e mama. O tuu ai i lona tunga maufo, na fua i le papa. O fuli atu e ia le maatele i le mutu o le tunga mau. O na alu ai lea o ia, sa iai Maria le makatala, ma le isi Maria, sa lana nofo whiangai ma le tunga mau. O le tae au, o le aso le i toa oe ma le aso le sauninga. O whapotopoto atu le ai Pilato le au staunanga sili ma le au Farisaio o whape atu. Le ali ie o mato manatua na whai mai le nei tangata pepelu ina o ola mai o ia a mawai aso e tolu o titu mai ai. O le nei i e whetalai ane e whamawina le tunga mau se ia o i laso tōru. Ina nei o atu ona so o i le pō, ma ngoi ia te ia, ma la tō whaile nuu, o tō tū mai ia nei e ua oti, ona sili ai lea o le pepelo e muli i le na mua. Ona whai ane leo Pilato ia te lato. O ia te o tō leo, i nā o ia, whaitalia lava o tō o na whaamauang. O na lato o ai lea, o whaamawina le tunga mau, a whaamau whailonga le maa, a tu o e tangata leo. O le tala le lei ale ali, ia oe le ia Yesu Kristo. I le tulafono ale ekalesia, o le aso sapa le malava ia, e te tau na pu'u le launga. I le tai au le nei la. O le au whaia ai se tala pu'u, o whaamatalanga pu'u. E whata tau i le puapua ngama le maliu o lo tātua li o Yesu Kariso. O lea whaatua tātua whalolonga i le pasio. Tā ua e Ioane i lana evangelia le mea moni le nei. Sa i le amatanga le upu, sa i le atua le upu, o le atua fui le upu. O le upu fui o Yesu Kariso ia. O lea tātou te mauti no ai o Yesu, o ia o le atua, po o ia o le alo o le atua. O lea fui e na o sana wheta lainga lava, o na whaola ina i lea o i tātou. Ai na te lei whetalai. Sa ia whina ngalo malie e whoa ina lo na ola e wha sawina i tātou. E tasi lava le mafuanga sa ia whai ai lea mea. Ona o lona alofa ia i tātou. Sa ia whina ngalo e a vea o ia e pei whapeo i tātou o le tangata hato atoa. Mai lava i lau walo sa ia o lava i le tunga mau. Sa ia silafia lava na tātou whananau mai lau walo tātou tina.
Olea saia ui ai foi le ala etasi. E ala mai le lawalo le tinapa ia o Maria. Sa whaafai leina o ia ma soifua ifo i tutonu o le ainga i Nasareta. E whape foi o i tātou i o tātou ainga ma awhiwanga. Sa ia sila fia foi o i tātou uma tātou te whioti. Ai lei whaafiti ai o ia. Sa ia maliu lava. I se awala whai ngā tāma matanga. Whape o le koluse. Sa ia ui lava le tunga mau. Ua whai loa mai ai lava e Yesu. E nate le tu lafu aina i tātou. E o lava e le oti o loo ia whatasi mai pea. O loo ia whatalitali mai mo i tātou. O lea, pea tātou whe oti. Na te whātou e tu mai tātou mai le tunga mau. Matali atu i tātou ilona malo e whaavavau. O lo tātou nā tura lava wha le tangata. E tātou te tama whai lava e alo ese mai pua ngā ma mawhatianga o le olanga. E se a lava ia e se tāsi o i tātou e whia pua ngā tia. Na o lo tātou ma na o lava i le whia. Ai o lo tātou ma whau lea wha le tangata soifua. Ai le o le manatu lea o le atua. E le i te ena e le atua pua ngā. I le atua e mawhai o na ia whao la ina i tātou e au noa male maliu o lona alo pe le toa tasi. Ai le o lona ala lea. Na ia whina ngalo malie e pua ngā tia ma maliu o lona alo pe le toa tasi. Ona o i tātou. Usoi matua whawhina ia Keriso. O le soifuanga le nei ua matua ma ua loa lava. Te le whaalawe whaale natura o lo te tupupea i nei vai tau. Taua ma whewesi ainga. Te le soifua ma o mau. Ua o toi loa masila fia foi o loo mawhatia ma pua ngā tia tu atele o tangata i so o se i tua nei lau langi. Ona o le wha mai o le coronavirus o le COVID-19. O le ale whi au tāua te tāua tātou maua mai le awhinga pa ia le atua mui tātou ai mese i le taimi. E le i tautino mai le atua ia i tātou o lo tātou soifuanga o le a whai o fie. Le ai. Nā te rei whapea mai o le ale ai ni pua ngā mani whai na tā i lo tātou lana. Sa ia wheta lai, e nate i ai pēa ma i tātou i la sanga uma o lo tātou lana. Nā te lei a whesea le koluse mai o tātou lana. Ai o loo ia au mai le malosi, ma le wha malosi au ia i tātou. Ina ia mawhai o na tātou taua veina lea koluse. O lea, a whai o iai no pua ngā mawhawhita auli. Sau ia Yesu. Ta talo iai ina ia wha malosi ia te oe. Pia mawhai o na e taua veina no koluse. Mawhaatea ese o mawhatianga whatasi malealei. O te mautinoa. I le pini lo o atu, i le whātu mulia o lo o langa, i le fia. Manuia le aso sa palema o outo. Le Keriso, e tātou tautino atu le nei o lo tātou whātu atua i le atua. O te whātu atua i le atua e toa tasi. O le tamai ona le malosi malava. O le na whaia le lani ma le lalani. O mea uma o vaaia ma mea uma le o vaaia. O te whātua tua i le li e toa tasi o Yesu Keriso. O le alo toa tasi lavo le atua. Le na whanau le tamā o le i whaia se mea e tasi. O le atua mai le atua. O le mālama lama mai le mālama lama.
ole atua moni mai le atua moni na whaunawa ai le whaia e winga tusa oia mai tama oia foi na whaia ai mea o malawa oi tātou tangata malo tātou whaulatanga na whio ifo ia mai langi ma ole nganga pa ia na liutino tangata o ia i le taupo o Maria ma ua veai o ia matangata oi tātou na whakalusinai o ia o pule pule sio Pilato na maliwa ai mawhala wasi au le ase tolu na tuetua ai o ia e peo na tusia e tusi na whio ai o ia i langi ma oloa whio ai le ao tamatau le tama o le atua whio mai o ia le mamalo na whamasino i e ola mai wa osi Runa marofo i le aiso na ngata ana o te whatua tue le nganga pa ia le ie o le whaia le ola o le a whio mai le tamama le alo o le i fungia ma via patasi ma le tamama le alo o le na fitalai mai i ana mai profeta o te whatua tue le kanisi e tasi e pāia e katoliko ma aposetolika o te tuina atu le papatisone e tasi ma le whaunanga luna wanga sana ma o te whata ni tali mo le tuetua ai o e na oti ma le olanga atali. Amen. Uso e matua whawhine ia Keriso ia tātou mo li talasanga nei le atua mo lana whesoasoani mo i tātou. Tātou tausia te mapa ia, mai e whai tōwhio le lotu. Alo whale atua, whafua lolo lātou soifua. La tātou lenga lea lii. Lea lii e whafonga mai. Tātou tausia taitai o atu nuu mamalo o le lalolangi. Ia pule ma le alofa, ma au auna ma whamaoni lalo lātou taitai inga. O la tātou lenga lea lii. Lea li e whafonga mai. Tātou tausia lii matamaitai fō mai. Sosani le atua i o lātou whaiva tausi matiute. O la tātou lenga lea lii. Lea li e whafonga mai. Tātou tausia lātou o lo ngase. Ai meise e wa mawhatia ma awhia i whamai o le coronavirus. O la tātou lenga lea lii. Lea li e whafonga mai. Tātou tausia i tātou malawa. Alofania le atua lo tātou ola. O la tātou lenga lea lii. Lea li e whafonga mai. O mātou talosanga nei le atua. Ia e talia mai ona o Yesu Keriso lo mātou wali. Amen. Ia via o ele atua o le langi ma le lalolangi. Au aolo ana lofa na mātou mau haile le areto o mātou mole atu. O le fua lea o le ele mangaluenga o mātou lima. O le avea ai mo i mātou o le areto o le ola. Ia via le atua e whaavavau. Ia via o ele alii le atua o le langi ma le lalolangi. Au aolo ana lofa na mātou maua ai nei waina o mātou mori atu. O le fua o le vine ma le ngaluenga o mātou lima. O le avea ia ma inu mga whaale anganga mo i mātou. Ia via le atua e whaavau. Ia tātou tatala whakasi ina ia tali le lea lau taulanga malau uto e le atua le tamai ona le mana uma. Ia talia ele alii le taulanga mai o uma mo le viinga ma le malo na suafa. Ia o ngafo i mai tātou uma malana e kalesia pa e ato. Le alii ia vea pua ngā ma le malio o Yesu lo wale toa tasi.
mahala mato te vale yai malawa fio. Ele se mia mato te mafaya e au noma oe. Ia avea ni taulanga wa ato atolo na lelei. Mahala mato te manu malo ai lo ang lelei malo alofa. Ola mato ole na lelei le swafo Yesu lo mato aliki. Ia fatasi le ima oto. Fatasi le malonga. Inasia ia oto loto. Kwa mato sia ina toileli. Ia tato whawhetai le ilo tato atua. E tonu maua tataume. Le tamai ore ato soifua whaavavau me ore maalosi umalava. O se mitamitanga whaie mo mato ia le whawhetai atu ia te oe. Ia la atu Yesu Keriso lo mato wali. E ui ina ele ia na sala ia. Na tinga ina mariloto maalie mo tangata ana sala. E ui ina mama. Na talia ia leoti. Ilave ai ai le tangata ana sala. Ilona maliu wa fau matia ai ia atatu ana sala. Ilona tuetu wasi ai ia I mato ile ola ya miotonu. Mato te vi ya teo ni alie fatasi mangelu uma ilalato pese o lovi ina. Epa ia le ile atua oao. Watumo le lani male lalani iloma male. Ole vinga ile wa pito luna. Yamanuia le afio mai le suafo le alie. Ole vinga ile wa pito luna. Le alie wa e matua apa ia lava o le puna anga o pa ia uma. Ia awina mailo o ngana. E wha apa ia ne mea lofa. Ina ia vela atomo I mato o le tino. Ma le toto. O lo mato li o Yesu Keriso. A o le ituna mai o ia ile oti. O se oti na ia talia lona lava malie. Na tango ia ile areto. Ma vatu ia te o le whawhetai. Na tofi e ia le reto ma vatu ia ilona oso o le whape atu. Ina awheta mawhia iai au tu uma ma ai o lo utino le nei o le awha ina atu mo o to. Ina ua mai e la tama whetani le tango ia ni le ipu. Na tue a vatu ia te o le whawhetai ma le viinga. Na tu atu I bulu na oso ma le whape atu. Ina awheta ngofia iai ia o tu uma ma whiinu mai iai. O le ipu le neo lo utoto. O le toto o le whenga inga fōma le whaavavau. O le awha ma le nina ia mo uto ma tangata uma. Ina ia whamanga lo ina ia angasana. Ia o uto whaia le sauninga o le whamana tunga o ao. O le misiteli o le whātua tua. Le alie mātou te tautau atu no maliu. Ma tautino atu no tuetu. Se ia e tue a whio mai. I le whamana tunga luna maliu malona tuetu. Mātou te momoni atu ia te o le tamai. Le nei areto le ola. Ma le nei ipu le whaoratanga. Mātou te whawhetai atu ia te oe. Ina ua e aloa ia I mātou. E tutoru ma awau na atu ia te oe. E so aso ni mai a mātu uma, o e o matuwhaange le tino ma le toto o Keriso. Ina ia whātasia mātu I le mafutanga e tasi, e le anganga pa ia. Le an ia e manatua lau e ka le sia I le lalolangi hatoa. Ina ia mātu ola I le lofa, whātasi ma Francese lo mātou tamapa ia, lo mātou a ke pikopopo o le pikopo, ma le itu ai na sa uma. Ia e manatua mātou uso matua whaafine wa fo ia atu no lātou mārolonga ma le wha moe moe le tuetu ai. Ia e tale lātou whaatasi ma te ngata marili uma I le malamalamo la wafio. Ia e lofa mai ate I mātou uma lava, ina ia mātou au ngā, mātou te awai whaatasi le ola I whaavavau, ma Maria le tinātou po le atua, Iosefo le natane pa ia, whaatasi ma pasetolo ma le au pa ia uma, o e na whāti no ina lofi na ngā le tupu la ngauma. Mātou te whia vivi ma whaane e ne whaatasi mai lātou I lau a whio, e a lātou lualo o Yesu Keriso. Ona o ia whaatasi ma ia te ia, le atua I le tamamana.
Ile fata singa male nganga paia. Ole vinga male mamalo atu au lawa fio. Ile fa vao lava. Amen. Ya tatu tatalo fatasi ni tatalo wale ali. Lo macho tamai o ilangi ya paia suafa. Ya paia malo. Ya faelo finangalo ilangi pe faia ilangi. Ya fai maya te macho la sune ya macho me aya tawlo le aso. Fama ngalo ya te macho ya macho na sala. Peo i macho foi na macho fama ngalo inatu. Ye wa ngalo maya te macho. Ma ole te macho le falso sona. Ai lave ai macho mai liana. Lave macho le ali mai liana uma. Wa mai macho le file mu macho vaso. Ilo lo fa muti vale. Fa so macho mai liana sala. Ma pui macho mai atu ngalunga uma. Au macho pata litani atu male fa mwe fia. Mule afio mai lo macho fa ola Yesu Kristo. Au ai le malo le mana bilinga yona pole o le fa. Le Yesu Kristo na fa yatu au apostolo. O te tu atu ya te otolo o filemo. Olo filemo te fa yatu ya te oto. Awana Yesu sila maya macho anasala. Ai le fa tu ala o ekalesia. Maya ya maya macho le filemu mole tasilo malo. Leo wa Yesu ifuai mole fa lava. Amen. Ya tu maupea ya te oto le filemu mai le ali. Ya fatasi ya malawanga. Ya tatu fa so atu le fa donga le filemu. Le tamai mamoe ya tua. Etiavesia sala la lani, alofa maya te mato. Letamai mamo yale atua. Etiavesia sala la lani, alofa maya te mato. Letamai mamo yale atua. Etiavesia sala la lani, tuna maya te mato filemo. Usoe macho fa fina ya Kristo. Fa uta ile tamai mamo yale atua. Fa uta ya teya. Olea vesea na sala alilani. Manuia itato umalava. Wabala ulia ile talisuana ale tamai mamo. Ye utilea mabo na ye ufale maile walofa. Ata lava la ufitalaina. Mamalo loa ilo.
ia tātou tatalo. Lea ie wa e whaamaleina lo mātou fia ai le ne mea ai whaalelangi. O le malio lo walo wa mātou mawai le whaamoemoe ma whaamalo si ai lo mātou whaatuatua. Ia velo na tue tu mara mātou te mawai le loto tu mau. Ma ia taitai na ai mātou i le oratanga. O la mātou o lenga le neona o Keriso lo mātou ari e. Amen. Ia whatasi le ima o tō. Ia whatasi le ima lo ngā. Ia whamaria atu ia te oto le atua le ona le manauma. Le tamā, ma le alo, ma le ananga pa ia. Amen. Inau atu ia le manuia ma le filemu o Keriso. Le atua e whawhitai.